Dyl pawb sy'n gadael ysgol yng Nghymru medru siarad a gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Dyna prif nod yr ymgyrch addysg Gymraeg i bawb. A dyn ni eisoes wedi gael cefnogaeth prif weinidog Cymru, Carwyn Jones. Yn ogystal â hynny, dyn ni'n ymgyrchu i sicrhau bod y Gymraeg o fewn addysg yn berthnasol a mae hynny'n golygu bod dysgu cyfrwng Cymraeg yn digwydd ym mhob un ysgol yng Nghymru. Doi gategori ysgol sydd yng Nghymru, ysgolion Cymraeg ac ysgolion dwyieithog. Dyna nod ni. Thank you.